Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oleh my friend, kembali lagi bersama saya Budiman Yunus di video by channel. Oke, by channel kali ini akan masih melanjutkan review game of the road ya, seperti video tutorial yang sebelumnya. Sini saya akan menunjukkan segimana serunya game ini ya, dan apa saja atau mobil ini yang bisa dilakukan. Oke, kali ini saya akan coba iseng ya, atau jahil ke mobil yang lain. Akan saya coba saya kait pakai ini, lalu akan saya coba tarik ya, apakah mobil saya kuat untuk menariknya, apakah tidak ya. Oke, kita langsung saja kita cari dulu mobilnya. Di depan ada sini mobil, tapi kayaknya terlalu gede ya, gak mungkin kita tarik. Kita cari yang seukuran. Sambil cari kita ngumpulkan koin ya. Sini misinya masih banyak yang belum saya bereskan ya, karena terlalu banyak misinya. Oke, kita cari. Kalau kita lihat dulu di peta gimana posisi mobil-mobilnya. Sini cuma ada satu ya, yang gede tadi. Gak ada lagi. Kita coba aja lah yang gede, apakah tarik apa enggak ya, soalnya yang kecil-kecil enggak ada. Tunggu saya kejar. Mana kok ngilang? Itu belakang. Mantap ya, mobil gede mobil selesai. Enaknya kita coba kait. Dapat, kita coba. Ketarik. Ketarik. Kita coba rem tangan atau masih ketarik. Oh, tidak. Masih ketarik. Oh. No. Pakai nos, coba pakai nos. Gak kuat my friend, masih gak kuat. Wah, mobilnya kebakaran. Coba tarik. Kayaknya itu mobilnya udah melemah. Coba gas terus. Oke, kuat. Oke, jangan bawa ke sana. Gak kuat. Pakai nos lagi. Gak kuat. Aduh, mobilnya kegedean my friend. Terusnya pakai yang seukuran. Mana lagi? Gak ada, cuma yang ini musuhnya. Oke. Kayaknya mobilnya kegedean ya. Terus caranya yang seukuran. Lepasin dulu aja. Sana pergi. Ya, cari yang seukuran dulu aja. Oke my friend, dari tadi saya sudah keliling-keliling pulau ini, muter-muter dan tidak menemui mobil yang seukuran. Hanya mobil dia saja tuh, yang namanya apa, Perry. Gak nemu yang seukuran. Kalau tarik sama dia sih kalah saya ya, sudah jelas dari ukurannya berbeda. Oke, daripada itu kita coba jelajahi aja ya pulau ini. Lihat di sini ada bukit ya, tanjakan sangat tajam.
Sini saya akan coba untuk naik ke puncaknya dan akan coba jumping ke bawah ya. Sini masih banyak misi-misi yang belum saya selesaikan ya. Lihat ini checkpoint hunt masih incomplete, artinya belum saya coba. Oke, saya dari depan tuh ada jembatan layang, saya akan coba naik ke atasnya. Oke, ini mesinnya udah saya upgrade ya. Sebelumnya kalau sebelum di upgrade ditanyakan seperti ini, mobilnya tidak mau naik ya, makanya saya upgrade dan alhamdulillah setelah di upgrade mesinnya, mobilnya enggak kuat untuk nanjak. Oke, bisa dilihat, kalian lihat sangat curam. Oke, mobilnya nggak kuat. Oke, ini. Oke. Gunanya kayak ini emang untuk seperti ini ya. Kalau kira-kira mobil gak kuat, kalian bisa gunakan pengait ya, atau kait derek lah. Kita coba ke atas. Oke, sepertinya ini karena bannya belum saya upgrade ya, jadi agak slip, soalnya koinnya masih belum cukup ya. Bisa kalian lihat sendiri tuh gimana curamnya jalan, dan ini asli gamenya sangat mantul ya, sangat keren, karena dari grafisnya juga sangat mantap. Dan ini juga bisa kalian setting lagi ya, grafisnya bisa di extra highin lagi. Ini saya pakai yang medium karena yang extra high itu agak lemot, soalnya HP-nya udah agak jadul ya. Oke, ini sangat susah, banyak slip terus, jadi harus pakai pengait. Oke, sambil naik kita sambil, dan jangan lupa ya untuk kalian kalau main game ini terus naik ke bukit, jangan lupa kalau berhenti pakai rem tangan ya, karena kalau nggak pakai rem tangan bisa jatuh ke bawah ya. Ini juga masih geser. Oke, kita agak jauh. Oke, jangan jauh, tapi nggak apa-apa, soalnya masih pakai tali pengait mah masih sanggup mobilnya naik ke atas. Oke, terus sini saya mau coba jumping di atas sampai ke bawah ya, apakah mobilnya meledak apa enggak ya. Sebelumnya saya udah pernah coba tapi mobilnya alhamdulillah nggak meledak. Saya coba lagi. Oke, sekarang itu ke atas sini. Oke, kenapa sini saya nggak pakai nos ya, soalnya takut habis buat nanti pada saat jumping. Saya akan coba dibantu pakai nos, kita lihat seberapa jauh jumpingnya dan seberapa parah mobilnya. Misalnya di depan ada jembatan, di situ saya akan jumpingnya. Oke, jam tangan jangan lupa, ke pohonin aja. Oke, pohonin, oh susah, sini aja. Oke, terus ini dulu kayunya, geser dulu kayunya, jangan. Oh gimana awahannya. Coba mundur. Oke, bagus, sip. Oke, siap. Oke, my friend. Oh ternyata kurang sebelah sini, bapak lah. Kita coba jumping dari sini. Ya kacau. Tidak. Oh, malah mau jatuh, soalnya jalannya nggak mulus ya. Wah, ini kalau jatuh
Oh, itu jumpingnya ke laut. Mantap kayaknya. Aduh, ke atasnya. Saya coba dulu ntar. Oke, bisa. Oke, lepasin dulu ininya. Tauhinya kemana ya? Oh, sana. Sini awahannya. Oh, lepas ternyata. Aslinya mah. Oke. Awahannya dikit aja lah, gak apa-apa lah. Ada nos ini, kita pakai nos. Oke, siap. Oke, siap. Oke, coba jumping. Wuhu. Oh, meledak my friend. Ahai, mobilnya meledak. Oke, mobilnya meledak dan mobilnya minta diderek. Oke, kita derek ke atas. Oke, lihat kalian lihat. Mobilnya langsung meledak, tapi masih bisa maju mundur. Wah, parah. Jadi di mana ya? Di situ tuh. Turun tapi nggak ke laut ya? Oh, soalnya awahannya kurang. Jadi dorongannya kurang. Oke, mungkin cukup sampai di sini dulu aja ya. Bahas game of the roadnya, karena masih banyak hal-hal yang seru di game ini. Oke, sebelumnya saya ingatkan lagi pada kalian, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share ke teman kalian, dan tolong bantu channel saya dengan cara kalian komen, kalian cari masukan ke channel saya supaya bisa berkembang lebih baik lagi dan bermanfaat bagi kalian. Oke, jangan lupa tonton video selanjutnya. Oke, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.